Tunuup immikkut kommuninngornissaa piaartumik nalilersorneqartariaqartoq Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaa Lars Poulsen isumaqarpoq. Naalakkersuisullu Tunuup immikkut kommuninngornissaa pillugu nalilersuinissaanik kaammattuivoq. Isumaqarpunga piaartumik nalilisoqartariaqartoq. Inuugujoq, Paamiuni Nuummi Maniitsumilu ualimut anoraasuarujussuartarnissaanik TM-ip ippassaq aarlerisaanerata kingunerisaanik silaannakkut angallassinissaallugit tamangajammik ullumikkut taamaatineqarput. Anorili aarlerisaarutaasumit ualimut taama sakkortutiginngilaq. Februaarip ulluisa naggataani Qanorooq isiginnaarluarisi. Utoqqaat inuuneqqortusiartorlutik amerliartornerat nuannaarutigisariaqartoq Kattuffik Utoqqaat Nipaani siulittaasuugallartoq Kasper Larsen Naalakkersuisut utoqqaat pillugit periusissiaat ippassaq qummiunneqartoq pillugu ilaatigut taama qisuariaateqarpoq. Utoqqaalli illuini sulisinnaasunik immikkut ittumik ilinniartitsinerit taassuma aallartinneqartariaqarsorai. Ima utoqqalisartut amerlatikkiartornerat nuannaarutissaasoq Kattuffik Utoqqaat Nipaani siulittaasuugallartoq isumaqarpoq. Utoqqaat massakkut ukioqqortusiartoratta ima peqqissillutillu taava ukioqqortusiartornerat taava taanna amerliartornerat isumaqarpunga aamma nuannaarutissaasoq taanna imaattoq. Utoqqaat pillugit Naalakkersuisut ukiuni tulliuttuni periusissiaat isumaginninnermut naalakkersuisup Jess Svanep ippassaq saqqummiuppaa. Utoqqaat ukiuni tulliuttuni amerlanerulissapput sulisullu ikinnerulissallutik. Utoqqartagummi 2030-mi 2010-mut sanilliullugit 2063-inik amerlanerulernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Soorunami isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngillat assiliat taama ittakutinneqarsimappat, taamaammat pisussaavugut Naalakkersuisuni arlaatigut iliuuseqassalluta. Utoqqartatta amerlanerulernerat pissutaalluni utoqqaat illuini sulisussanik amigaateqartoqalersinnaanera Kattuffik Utoqqaat Nipaani siulittaasuugallartup Kasper Larsenip aarleqqutigaa. Uku sulisussaalernera eqqarsaatigalugu ilaatigut sulisut amigaateqaraangamik soorunami sullissisinnaanerat killeqartassaaq qularnanngitsumik. Taamaammat ima piginnaalilinnik utoqqaat illuini sulisussanik immikkut ittumik ilinniartitsisoqartariaqarsoraa. Imatut ilinniartitsinerit soorlu isumassuinermut taallugit ilinniartitsinerit isumaqarpunga aallartinneqartuugunik. Taakku immaqa ingerlareerput taakku isumassuinermut taallugu ilinniartitsinerit. Utoqqaat 67-ilereeraangamik utoqqalinersiaqalertarput. Utoqqaalli 67-ileereersimagaluarlutik suli pisinnaasut amerlanerit sulisinnaanerat aqqutissiuunneqartariaqartoq Kasper Larsen aamma isumaqarpoq. Inuit peqqissut aamma sulerusuttut tassani isumaqarpunga aamma periarfissaqartariaqartoq. Aamma taamaattoqareertartut ataasiakkaani tassami taamaattoqartartut ilisimavaat. Soorlu meeqqalatuarfii meeqqeriviillu utoqqaat suli sulisinnaalluartut suliffigisinnaagaat qularutigineqanngilaq. Utoqqaat massakkut meeqqat utoqqaallu aamma avissaagaangamik taamatut immaqa saasilerlugu oqarsinnaavunga. Aamma atuarfinni meeqqat imaluunniit meeqqerivinni utoqqaat atorneqarsinnaapput immaqa tiimi ataaserluunniit kissartillugit. Utoqqaat pillugit Naalakkersuisut periusissiaata piviusunngortinniarneqarnerani Kattuffiup utoqqaat nipaata suleqatigineqarnissaa Kasper Larsenip aamma neriuutigaa. Tunumi qanimut oqartussaaqataaneq kommunerujussuanngornerup kingorna annaaneqarsimasoq ph.d.-nngorniuteqartup misissukkaminut atatillugu sapaatip akunnera kingulleq saqqummiutereeraalu oqallinneq suli ingerlavoq. Tunullu immikkut kommunerujussuanngornissaa piaartumik nalilersorneqartariaqartoq Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaata Lars Poulsen isumaqarpoq. Lars Poulsen ulluni makkunani eqqarsaatersuuterpassuaqarpoq. Eqqarsaaterpassuupput ukiorpassuanngortuni tassa nunatta kangia assigiinngitsorpassuartigut eqqarsaatersorfigisarpara kommunitut qanoq inissisimanera, maannamullu killiffik qanoq inissisimanera. Kommunerujussuimmi 2009-mi pilersinneqarmatali Tunulu Kommuneqarfik Sermersuumut ilanngummat innuttaasut qanimut oqartussaaqataaneq annaasimagaat ph.d.-nngorniuteqartup misissuinermini paasisaanut ilaavoq. Lars Poulsen nammineerluni Kulusummeersuuvoq ukiorpassuilli Tasiilamiissimalluni. Maannali Nuummi najugaqaraluarluni tappavani pissutsit qanimut malinnaavigiuarpai. Isumaqarpunga taama oqartussaaqataanerata nukilaaterujussuaraat tamanna qanimut oqartussaaqataanerup nungutikkiartuaarnerata kingunerisaanik. Taama oqartussaaqataanera pingaaruteqartupilussuuvoq meeqqaniit utoqqarnut. Tamarmik qanoq isumaminnik oqarsinnaasataanerat. Tunup immikkut kommuninngornissaa Lars Poulsenip Inatsisartuni ukiaanerani ataatsimiinneranni siorna siunnersuutigigaluarpaa. Kommunilli avinneqarnissaa immikkut sunniuteqarsinnaanngitsutut nalilerlugu siunnersuut Naalakkersuisut itigartippaat. Ajoraluartumik maannamut annerusumik kinguneqartarsimanngillat. Kisiannili qujanartuuvoq oqallinneq Inatsisartutigoortumik kiisalu tusagassiorfikkoortumik ingerlanneqartarmat. Tunumi innuttaasut kitaamiunit naqisimaneqartutut misigisarnerat soorlu oqaatsit pineqartillugit misigisaraat ph.d.-nngorniap Ulunnguaq Markussenip misissuinermini paasisaanut ilaavoq. Lars Poulsen assingusumik isummertareernikuugami ilaliinnarsinnaavaa. Naalakkersuisullu Tunup immikkut kommuneqalernissaa pillugu nalilersuinissaannik kaammattuivoq. Isumaqarpunga piaartumik nalilisoqartariaqartoq. Naliliineq taanna aamma politikkikkut aalajangernermik kinguneqartiffigineqartariaqarpoq. Kommunit avissagaluarpata aningaasartuuteqarnissaa qularnanngilaq. Avinnissarli Lars Poulsenip akilersinnaasoraa. Isumaqarpunga akilersinnaasoq. Pissutigalugu ukiuni kingullerni ukkatarineqarnera annertusiartorpoq. Suliffinnillu nutaani pilersivigineqarniarnera aamma oqallisaalluni. Taamaakkaluartoq eqqaamaneqassooq nunatsinni sunaluunniit tapiissutaannarmik ingerlavoq. Taamaakkaluartoq upperaarput nunatsinni aningaasarsiornikkut qitiusumi Tunu annertoorujussuarmik pilluteqataasinnaasoq. Taamaattumik Tunup immikkut kommuninngornissaanut suliniuteqarnini nangeqqiinnarniarlugu aalajangiusimavoq. Maannamut alluarnartullu unaassooq Ulunnguup Markussenip saqqummiussaa aallaavigalugu oqallinnermi nutaami aaqqissuissallunga. Lars Poulsen ph.d.-nngorniuteqartup Ulunnguaq Markussenip paasissai aallaavigalugit Naalakkersuisunut paragraf 37 tunngavalugu aamma arlalinnik apeqquteqarpoq. Nuummi peqqinnissaqarfiup portøri suliaminnik unitsitsillutik suliatik pillugit ippassaq ataatsimiipput. Peqqinnissaqarfimmimi pitsanngorsaaniarnermut atugassanik pinaassuartumik aningaasaliisoqarmat suliassaqarnerulernissartik portørit ernummatigaat. Taamaattumillu Dronning Ingridip napparsimavissuani aqutsisunut piumasaqaatiminnik anngussipput. Pinaassuartumik aningaasaliisoqarneratigut suliarititussat amerleriarput. Taakkuluukkua peqqutigalugit suliaqarnerulernissartik portørit aarleqqutigigaat. Sinerissaminngaanniit siffissamikkut suliarititussat, seeqquusalertittussat allallu tikeraarlutik aallartilereerput aqagu marsip aallaqqaataanni. Qullersaminngaanniit naliliiffiginiarpaat, taakkua takoqqaalaariartigit qanoq kinguneqassanersut uagutsinnut. Tassaniippugut taava ullut 14 qaangiuppata nalilersuissapput. Portørit peqatigiiffianni siulittaasoq Ujarak Jessen Heinrich taama oqarpoq. Nuummi portørit ikinnerpaamik marlunnik ilaneqarnissaat portørit peqatigiiffiata kissaatigaa. Ilaneqanngippatami siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu suliassat aarleqqutigisamittut marloriaatinngussappata sinerissamiit nakorsiat eqqugaasussaasut Ujarak Jessen Heinrich nassuiaavoq. Ernumassuteqanngilanga, eqqortoq ajugajuaannassaaq, imaluunniit uku KNR-imut taama oqarpoq unnerluussisut Nunatta Eqqartuussiuunneqarfianut suliamik ingerlatseqqissimanerat saqqummiunneqarsimalermat. Imaluunniit uku nakuusersimasutut politiillu peqqussutaanik malinnissimanngitsutut unnerluutigineqarluni eqqartuussaagami Tasiilami Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit februaarip 12-aani pinngitsuutinneqaraluarpoq. Immanuel Nuukup Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani inernerusup allaanerunissaa naatsorsuutiginngilaa. Imalu KNR-imut oqarpoq: Soorunami siullermik oqaatigisinnaavara Sermersuup eqqartuussiviani suliaq naammassivoq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ingerlateqqinneqarpat ajunngitsumik inerneqaqqittussatut aamma ilimagaara. Inummut nakuusersimanani, politiinullu nakuuserniarsimanani, aamma oqarpoq. Unnerluussissummi allassimasut ilumuunngillat. Unnerluussissummi allassimasut arlallit ilumuunngillat. Taamaammallu pinngitsuutinneqarlunga. Imaluunniit uku KNR-imut taama oqarpoq. TikTok nunatsinni aliikkutarilluarneqartarpoq. Danmarkimili Sulisitsisut Kattuffiata suliffeqarfinnut ilaasortarisaminut 18.000-iusunut TikTokip appianik atuinerup mianersorfissaqarnera tusagassiorfinnut nalunaarummini erseqqissaatigaa. TikTok nunatsinni aliikkutarineqarluartarpoq. Danmarkimili Sulisitsisut Kattuffiata TikTokip appianik atuinerup mianersorfissaqarnera tusagassiorfinnut nalunaarumminni erseqqissaatigaa. TikTokip atornerani suliffeqarfiup isertugaataasa aamma nutaaliorluni ineriartortitsinermi paasissutissaatigineqartut illersorneqarnissaannut tunngatillugu navianartortaqarnera danskit suliffeqarfiisa isumaliutigisariaqarpaat. Taama Dansk Erhvervimi pisortap tullersortaa Kasper Klynge oqarpoq. Danmarkimi illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartuisa nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfiata, tassa Center for Cybersikkerhedip naalagaaffimmi atorfilittat sulinerminni qarasaasiat aamma oqarasuaatit atortakkaminni TikTokip appiata ikkunneqarnissaa sapaatit akunnerata siuliani nangaasaarutigaa. Kilitsissiat sulinerminni TikTok aqqutigalugu paasissutissanik tigooraaffittut atorsinnaammassuk. TikTok Kinamiut ingerlatseqatigiiffiannit ByteDancemi pigineqarpoq. Kinallu naalagaaffiannut paasissutissanik ingerlatitseqqiisarsimasutut ByteDance pasineqarpoq. Folketingip siulittaasoqarfiata aamma TikTokip appianik mobilinut qarasaasianullu ikkussinissaq ilaasortanut aamma atorfilittanut nangaasaarutigaa. TikTokilu sulinermi atortakkanut ikkunneqarsimappat peerneqarnissaa sakkortuumik innersuussutigalugu. Der stemmes om lovforslagets endelige vedtagelse. Danmarkimi pisuniiginnassaagut. Danmarkimi tussiarfissuup nalliuttutut, tassa sulinngiffittut atorunnaarsinneqarnissaanik taasinermi Folketingimi amerlanerussuteqartut tapersiipput. Inatsisissatummi siunnersuut ullumi marlunngornermi pingajussaaneerneqarluni taasissutigineqarmat nalliuttup atorunnaarsinneqarnissaa aalajangerneqarpoq. Nu er afstemningen sluttet, og der er 95 for og 68 imod. Lovforslaget er vedtaget. Taamaalilluni tussiarfissuaq Danmarkimi ulloq suliffittut ukioq manna naggammik atuutissaaq. Naalakkersuisut siunnersuut saqqummiummassulli oqallisigineqangaatsiarpoq. Suliatigut peqatigiiffiit aamma Sulisitsisut sulisartut isumaqatigiissutaat malillugit qaqugukkut sulisassanersut aalajangersartaraluarpaat, tamannalu ileqqutut periuserineqartoq maanna atorneqanngimmat isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Stop tyven! Stop tyven! Det råber lønmodtagere over hele landet. Danmarkimili naalakkersuisut naapertorlugit ullut suliffiusut ukiumut amerlinissaat kissaatigineqarpoq. Taamaalilluni naalagaaffiup karsiata illersornissaq, peqqinnissaqarfik mingutsitsinnginnerusumullu suliniutit aningaasassaqartinneruniassammagit. Tussiarfissuaq Danmarkimi taamaallaat atorunnaarsinniarneqarpoq. Ulloq sulinngiffittut nunatsinni Savalimmiunilu atuutiinnassaaq. Paamiuni Nuummi Maniitsumilu anorersuarsuartarnissaa Ippassarli aarlerisaarutigineqarpoq. Anorasuarsuarli sekundimut meterit 50 tungaanut anorasuartalik aarleqqutigineqartumit sakkukinnerulluni sumiiffinni pineqartunut takutitsiarpoq. Anorasuarsuaq aarleqqutigineqartoq ualimut pingasup missaani ilimasaarutigineqartut malillugit sakkortunerpaaffissaraluani Nuuk taama isikkoqarpoq. Anorasuarsuaq avaqqutiinnarpasippoq. Paamiunilu sila erseqqaaqqisoq ualimut assilisani takuneqarsinnaavoq. Anorasuarsuaq aarlerisaarutigineqartoq peqqutigalugu silaannakkut angallassinissat amarluinnangajammik Air Greenlandimiit ippassarli aamma taamaatiinnarneqareerput. Sekundimut meterinik 50 tungaanut anorasuartarsinnaanera DMI-p silassamik ilimasaarutaani ippassaq ullumilu aarlerisaarutigineqarmat Paamiormiorpassuit, Nuummiorpassuit Maniitsormiorpassuillu suliartussanerlutik meeqqatillu meeqqeriviliaatissanerlugit imaluunniit atuariartuutissanerlugit eqqarsaatigeqqissaarsimassavaat. Nuummimi Paamiunilu atuarfiit paaqqinnittarfiillu ammaannartussaagaluartut periarfissaappat meeqqat angerlarsimaannarnissaat Kommuneqarfik Sermersuup ippassaq kaammattuutigaa. Paamiuni Nuummi Maniitsumilu silap anorlernerata kingunerisaanik ajutoortoqarneranik nalunaarutinik tigusaqarsimanatik Kalaallit Nunaanni Politiini politikommissær Carl Sværd KNR-imut ualimut sisamap qeqqartoq nalunaarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoorumi takutissinnaasagut. Nutaarsiassat allat knr.gl-imi misissuataarneqarsinnaaneri naggasiutigalugu eqqaassutigissavara. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.